So, guys, finally, Desmond Elliot has won the election. And my question is, did he really win? Because this other guy name was not found in the INEC. So even the ones that Labour Party, you know, voted for was not counted because the person that they are voting for name is not found. So I ask again, did he really win? And to you, Desmond Elliot, now wey be say you win, hope you go work for people. Hope you no dey close to people dem because say you dey campaign. Hope dem go even see you with eye. Hope you no go put people for darkness again. Last time, you say you use 800,000 take do this kind bridge with wood. Hope you no go do another woody bridge, claim 2 million, because this other bridge is a bridge that was done by a local government chairman, or let me say chairlady, Mrs. Miracle, compared to you that is representing in House of Assembly. Since Saturday, Desmond Elliot, even before dem call result, e don already know say e go win. Because we know now, we know how dem take dey manipulate everything for Nigeria. Nothing is working. Then he come post other candidates name. I don't know the reason of, for me, e no make sense because e be like say you dey try to mock them, other candidates, for not winning. And also, since yesterday, you have been posting so many names of people, even videos of going to thank people, kneeling down for them. Hope e be say, or hope e no go be say, if dem give you money for you to work, now those, what is it called, Godfather, because this is why you guys are not working. Before e don reach all the Godfather hand, nothing go come remain again for you to work. Desmond Elliot, hope you no go fail yourself this time again. Hope you no go fail Nigerians again. Hope you no go go that House of Assembly, go still go dey talk nonsense concerning the youths of Nigeria. Now wey be say dem carry am give you, because you no win am, dem carry am give you. I pray make you work. I pray make your eye open, make you see help people, because our mumu don too much. And please, Nigerians, please, it is like our PVC is not working. In fact, the whole thing dey make me vex. Like and share this video. So annoying. Nigeria election. Fear.